Сәлем, сәлем, әлем, арудың әлеміне. Қош келдіңіздер, достар. Бүгінгі көңілкелеріңізді комментарияға жазып. Кетсе ұмытпаңыздар. Достар, біз где-то бір видео бұрын мынандай нәрсені көрсеткен болатынбыз. Я ясный видео, чтобы рекорд. Тут-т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 ут
шкафының видеодағы Патима ядебалызған және де бүгін біз сол черепашканы өздеріңіз көріп тұрғандай бояйтын боламыз на жерге. Хватит говорить! Патима. Зеленый, яғни жасыл, қара, қызыл түстер бар. Және де мынандай кружечкада Патиманың ойыншығында, то есть су тұр бізде. Оны қалай көрсететінімізді білмейміз. Және аяқта көрініп тұрған жоқ. Шок. И особенно кисточка. Я уже попытала. Так что мен бүгін Патимаға бояуды үйрететін боламын, және де біз бүгін бояймыз. Неге мынаны неге біз қойдық? Өйткені мен Патима шығарып бояуым мүмкін. Сол кезінде мына партам білінбесін деп мен солай жасадым. Мен чипсы жұрушқа ойнаймын. Бояйсың ба? Вон они, чипсы жеватсы. Бірінші мен оған на кисточканы сулаға. Патима, ең бірінші бояу үшін кисточканы сулап алу керек. Мен суда тұра тұрсың, Патима. И ең бірінші біздің картинкамыз ғана қайда жанаған. Туалетте не істеп жүр ол? Туалетте не істеп жүр ол? Аяқта негізінде реально мына түстер вообще мынау жасылға вообще ұқсамайды. И неге қара керек? Міне мына картинканы біз жаңа жуып алдық. Иә, осындай шығу керек. Және де осыған қарап біз міне мынаяққа қойып қоямыз. И осы суретке қарап біз қазір бояймыз. Ең бірінші басынан бастаймыз. Зеленый түсті ашайық. Иә. Я дейміш. Подожди, тіна қалай шат. Прикинь, мен де білмей. Йо, достар, мен нан қалай шам. Бірінші жамар бұр болығыш. Боже мой! Дай я тебе крою! Мен, Фатима, сен қаз өлтіресім наны. Реально, достар, мен егізінде осында красқан бірінші жат ашып тұрым. Мен де... Открыл? Ана, салфеткам берешь? Баночка ты трогала, она баночка? Йо, достар. Салфетка, а по-любому. Я знаю, кажется. Гикин. Вот видите, мен прямо стоит тупым настолько. То, что мен был ирисаю вам. Бірақ негізінде мен миым бар. Мен ұстап тұр. Қолым сұртып алайын. Бояма. Қолымды бүлдірдім. Шығатырым ұстадым. И правда, только чипсы ашпадым. Чипсы. Ё-моё. Ну, чипсичок выбору. Бірақ жаңа субы зол. Так, Фатима, сен кесірінен мен жасадым. Қазір мен саған басынан қай жерін бояйтынымды айтып беремін. Мені күлей не күткен, басы скоро зип-зеленый бояйтын. Короче, басын бояйтын болса, мен басын. Боя.
поздравим, что то я. Поставь подпишись, лайк, а то у меня будет депрессия. Депрессия. Кстати, до старого еще мы возьмем сюда наклейкал, но Фатима до Узнебер наклейкал надо. Я уже сейчас куда-то наклею, конечно, свою маленькую полку. Футболка? Нет, на свою полку. А, полка клеить идет. И мы возьми еще надо вообще тетрадь. Круто. Булган, я поэтому вообще тетрадь целостно делал. И вот, просто глазам, неге кушать, как он думает, брак, лайк, паспорт.